Cerando un MOU, Eagle Energy no tin chance di hala atras? No, so mi ta kere cu kinanan e Hydrogen Valley ta inclui Eagle LNG. Ke men full e zona di refineria, manera boso sa e proyecto di Eagle LNG ta bay bin riba e zona di refineria. Eagle LNG ta parti instrumental pa nos por haci e transicion pa nos por desaroya e Aruba Hydrogen Valley. Y esnan cu sa mas lo por bisa bo, bo por produci hydrogen tambe cu gas natural, nan ta yam'e blue hydrogen. Pero obviamente e meta ta pa bo produci green hydrogen, un hydrogen cu ta un fuel cu no ta, den su produccion no ta emiti ningun daño, ningun emision na nos medio ambiente. Serando cu e MOU aki lo bay instala den futuro por ta mas empleo? Ami ta convenci, y danki pa e pregunta, ami ta convenci cu den e Hydrogen Valley, y esey ta loke tin ami humildemente hopi entusiasma. Bo sa kico ta te dolor tur e temponan aki? Nos a weita Lago cera. Nos a weita Coastal wordo pasa pa El Paso, El Paso wordo pasa pa Valero y Valero a cera. Nos a weita Citgo cera. E Aruba Hydrogen Valley aki ta bay ta un vaye di inversion, un valley di inversion, cu proyectonan y diferente industrianan di su generacion pa produccion, pa storage, pa distribucion, cu ta bay, na mi parecer, como e fuel di futuro, brinda trabou no solamente na mas hende cu a traha den refineria ultimamente anto, no, pero tambe e lo existi pa hopi tempo, beyond nos tempo, no, surpasando nos propio tempo di bida, no. Ke men, por ta bon ta bon ta mes bieu cu mi, pero pero en todo caso loke si ta importante ta ke lo genera, na mi parecer, hopi cupo di trabou, cuidou no mas cupo di trabou, no solamente directo, pero tambe indirecto. P'esey tambe e proceso di educacion di nos, ban bisa, e e capacidad profesional na Aruba ta hopi importante. Por ehempel, den nos contratistanan, contratistanan cu ta ta traha den refineria, cu awor aki mester bay, ban bisa, tambe transforma nan mes, transition, den ta contratistanan pa e industria di hidrogeno. Y mi no tin duda pasobra mi por bisa bo tin varios profesionalnan di e sector energetico cu ta traha den refineria cu un, wanneer ta bisa, un tiki crash course ta, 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 mi por conta bo, mi conoce un profesional Arubiano cu ta ta traha cu Aramco, awor aki ta trahando pa un compania cu yama Air Liquide na Francia, si mi no ta erra, ta na België, cu ta produci hidrogeno. Ke nos hendenan ta capas, e profesionalnan di e sector di refineria cu a traha tur e añanan di refineria ta capas pa tambe transiciona profesionalmente pa traha y nos kier pa nos propio hendenan ta e actor den e hydrogen valley. Por ehempel, duna bo ehempel, web ta produci awa. Pa hydrogen bo mester esei. Elmar ta distribuí elektrisidat. Pa bo distribuí elektrisidat, sea generá pa windmolen òf den ki forma òf otro, òf ta pa panel solar, Elmar ta ke sigui distribuí elektrisidat. RDA ta e zona di refineria ku ta bira e Aruba Hydrogen Valley. Pero Fuel Marketing Supplies Aruba Nos mester bai djawo kaba kuminsá prepará pa nos pone dilanti e lèternan fem, FMSA, Fuel Marketing Supplies, nos mester pone un hatway di hydrogen. So nan ta bai bira e distribuidor tambe di di hydrogen. Ke men nos kompanianan nashonal ta e aktornan den e desaroyo hunto den kuadro di e konsorsio internashonal ku lo ta tin komponentenan di Hulanda, Tin komponentenan di Spaña i nos ta habrí pa tur otro pa forma parti di region aki. Duna bo ehèmpel, na Europa, Mallorca ta birando e promé isla Green Hydrogen Island na Europa. I manera boso sa, na Aruba tin hotelnan importante ku a nase na Mallorca, ku tin e konsientisashon pa transformá nan infrastruktura turístiko a base di hydrogen. Nos kier p'esei tambe wòrdu hasí na Aruba. Ke men, kontestando bo pregunta di un forma largo, sí, E ta bay crea hopi cupo di trabou, un cupo di trabou nobo y un cupo di trabou, y esey ta e cos mas importante pa mi, un cupo di trabou pa largo duracion, a largo termino, duradero.